komunidad kan 2020 budget lusot na. Sa ibang nasyon, 337 estudyante ka Nigeria nawawara. Sa lado ring Karawat, mga Olympic medalists tatauanin onra. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Magamit ng gobyerno provincial kan Albayan high-tech drone para magkaiguan in bagong mapa sa lahar asin iba pang volcanic deposits sa may taludtod kan Bulkan Mayon, tanganing maging eksakto ang contingency planning. Sinabi ni APSEMO Chief Dr. Cedric Daep na sinda nagagad na sa United Nations Development Program para makabakal ng drone na pwedeng makakuha ng mas detalyadong informasyon. Sinabi niya na kaipuan ang drone para sa siguradong pagkuha ng mapa sa lahar asin volcanic materials na nagpapatakot sa populasyon sa komunidad sa kapalibutan kan Bulkan Mayon, lalo na kung maraot ang kamugtakan kan panahon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tinawan ng paliwanag ni ako Bicol Representative Pido Garbin Jr. na maabot sa 200 milyones pesos ang hinagad dinda sa PAGCOR para sa pagpapagibo ni Multipurpose Evacuation Center Alagad. 50 milyones pesos na ani na probaran kaini para sa proyektong ipapatugdok sa Barangay Humapon, Legazpi City. Siyang sinabi na sinda ang nagdisponer kan fundo mantang ang counterpart kan gobyerno lokal kan Legazpi City iyon mahiwas na lote na bubugtakan kan evacuation center. Idinagdag pa man ni Garbin ang gobyerno lokal na ang mapatrabaho kaini. Ang baretang ini hatod sa Indukan Joy, iwas germs, iwas sakit. Nagpaluwas na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nin Shellfish Advisory number 44 asin Shellfish Bulletin number 27 kasunod kan red tide monitoring activities kan BFAR asin local government units na minapailing ng shellfish sample sa Sorsogon Bay sa Sorsogon positibo sa red tide toxin. Tangani malakayan ang paralytic shellfish poisoning inibisuan ang publiko na daingo na magkakan magkuha, magtransporta asin magpabakal nin shellfish sali sa Sorsogon Bay. Sinugo ni BIFA Regional Director Nelson Bien ang Fisheries Resource Protection Group na magkondukta nin massive information, education, and communication campaign. Ang baretang ini hatod sa Indukan Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Maabot sa 50 trainees sa Organic Agriculture Production ang matrayumfong nakatapos sa seremonyang ginibo sa Bounty Village Auditorium sa Laogan Albay Provincial Agriculture Office sa Kamalig Albay. Libre ang ensayong itinao kan apaw as sintesda mantang National Certification 2 o NC2 ang itinao sa lambang saro kan mga nakagraduar sa ensayo. Sinabi ni Provincial Agriculturist Chie na ipapadagos nila ang programa sa code na ang target recipient maabot. Kasabay sa training ang mga lakdang para sa produksyon in organic farm products, siring sa abono, concoctioning asin extracts. Yan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos yan Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Antivola. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang fresh ka tuna. Mabigat. Magaan. Mabigat sa laman. Magaan sa bulsa.
175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Magaan. Fresca Tuna, bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sani Puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sani Puwersa ang lakas. 5 pesos SRP na Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano?
10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Hinagad kan Malacanang sa Department of Health ni ibugtak sa sendang website ang presyo kan COVID-19 testing kan 191 lisensyadong public as in private laboratory sa nasyon. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na dapat ibugtak man sa listahan kung igwanin extra charge sa certification para masabutan kan publiko kung gurano ang kabilugan na babayadan para sa PRC test. Sinabi niya na dapat magkaigwanin absolute pricing transparency sa COVID-19 test. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Multi-5. Uminabot na sa 430,000 na mga Pilipino ang nagpairarom sa swab test para sa COVID-19 ngunyan nasa ng Disyembre. Base ini sa record kan Department of Health. Sa tahaw naman kan pagpiglalauman na pagdagsa kan mga mauruli nin probinsya ngunyan na holiday. Sigun sa DOH, kadaklan sa mga nagpa-swab test, naghahanda para sa sainang nakatala na pagbiyahe sa saindang probinsya. Katakod kay ni, nagkaperang testing facilities ang nag-offer nin holiday promo araw kan paggibo nin home as in drive-thru testing. Magigirumduman na itinalaan kan gobyerno ang 3,800 pesos na price cap sa RT-PCR test sa mga pampublikong laboratorio, mantang sagod 5,000 man o 5,000 pesos man sa mga private laboratories. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Bareta halos sa ibang nasyon, pigahanap pa manggiraray ko napasain ang 337 mga estudyante kan Kankara, Nigeria. Ini matapos na dukuton ang mga ini sa loob mismo kan All Boys Government Science School. Istorya kan sarong estudyante na nakaligtas sa una ninda, mga soldados at armadong kidnappers. Nailing man niya kung papaano dinukot ang sa mga kaklase asin barkada. Na mamundo man ang mga pamilya kan mga nadukot na estudyante asin nadadagit sa gobyerno kay Nigeria dalan sa maluyang seguridad sa mga eskwelahan. Inako man kan militanteng grupo na Boko Haram ang nangyayaring pagdukot sa sobra 300 na estudyante. Magagarumduman na ang Boko Haram ayuman ang responsable sa saruman na serye nin pagdudukot kan 2014 sa 200 na mga babae sa sarong eskwelahan sa Nigeria. Ang baretang ini hatod sa Indokan. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Barata sa lado rin Karawat. Inaprubaran kan Philippine Sports Hall of Fame Review Committee ang resolusyon na nagtataonin otomatikong nominasyon para sa Hall of Fame Award sa mga Olympic medalists. Suportado ni PSHOF 2020 Chair as in Philippine Sports Commission Chair Boots Ramirez ang pagtaonin pribilehyo na magkaigwanin otomatikong nominasyon para sa onra ang ibang medalist ka nasyon sa Olimpiada. Siyang sinabi na ang pagkakaigwanin medalya sa mga prestigyosong pakawat ay ang sarong bagay na dapat matauanin pagmidbid habang buhay. 10 Pinoy ang nakakuanin medalya para sa nasyon sa Olympics poon ka 1924. Mantang si Chofilo Ildefonso, ang solamenteng atleta kan Pilipinas na nanggana nin back-to-back Olympic medals ka 1928 asin 1932. Breakthrough! AOR fly-through respirator mask
anapod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban. Ginibo ini kan mga eksperto sa New Zealand asin sinabi na mas matindi ang proteksyon na pigigibo kani sa respiratory organ kontra sa mga harmful substances asin 25% ini mas efektibo kaysa sa ordinaryong N95 respirator. Siya nagsinabi na yun ni ang modernong respirator na talagang pagsulog mo, protehido ka. Toryang naiiba. Takol ang nagtutubod na pwedeng maghagad pag nakahilingin bulalakaw sa kalangitan o mag-wish. Okay. Alagad para kay Joshua Hatugalong, 33 anyos, sarong paragibo nin Taul sa Kolang North Sumatra, Indonesia. Nabago pa siya makaisip nin wish sa nahiling na naglalayog na bulalakaw, buminagsak na ini sa siyang harong asin nangyari ang mga kahagadan niya sa buhay. Napag-araman na ang bulalakaw na tuminama sa sinang harong, iyon sarong 4.5 billion years old CM1/2 carbonaceous chondrite meteorite na nagkakantidad ng 200 milyon na Indonesian rupiah. Kan maging viral sa social media ang eksperyensya ni Hatugalong, tulos siyang dinumanan kan sarong space rock expert na si Jared Collins na nakaistar sa Bali, Indonesia, asin binakal ang bulalakaw. Instant millionaire si Hatugalong. Ugmahon siya asin ansayang misis. Ngunya na dakol na sindang kwarta, plano ninda kan siyang agom na magkaigwa pa sindanin saro pang aki. Haloy na niyang kahagada na magkaigwa nin aki na babae. Flashback. Disyembre 16, kan 1976, kan makrear ang National Scientist Award tanganing matauanin magkakanagong pagmidbid ang mga Pilipino scientist na lado na in siyensya at teknolohiya. Ang ranggo asin titulo kan National Scientist na bilog sa paagi kan Presidential Decree 1003 asin 1003-A na naging dalan man para maitindog ang National Academy of Science and Technology. Dakol na benepisyo ang natatawanin ranking title sa National Scientist. Kariba na ang monthly life pension, medical as in hospitalization benefit as in place of honor. Pag siya nagadan, tatawan man siya ng state funeral sa paagi kan Forces Armadas kan Pilipinas sa pagmidbid bilang herwe kan nasyon. Yan mga tugang ang detalyas kan mga bareta ngunyan na pagkaudto. Sa pangarang kan mga pagiriba, Mardila sa Newsbase. Ronald Baldo sa Lado Technical, asin Marchand Madrid. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Happy birthday giraray tabi direct, and then may obituary po na pigpaabot ngunyan. Madalion lang. Pinapaisi tabi na si dating kagawad po ini dyan sa Kabangan 19, Marcelina Asueta Babasoro, si Silin po, binawian nanin buhay ang sayang bangkay po nakapatente sa Oro Memorial Homes, didi lang po sa Rizal Street, ang lubong po sa Martes, alas 2 nin hapon, ang misa sa Albay Cathedral. Nangangapudan po ang sayang mga aki. Salamat. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.